Voy a espiar a mi vecino. ¡Oh! Me voy a meter por ahí. No, ¿qué hiciste, Sam? ¿Qué hiciste? ¿Qué hiciste? Ah, bueno, verás aquí no estaba. Mejor con esta. Ay, mira, su puerta está abierta. Me voy a vestir como una pulga. Negro. No tengo pelo. Soy una pulga, no tengo que tener pelo. Me hundí. Bueno, vamos a espiarlo. Soy la pulga. ¡Ay, yo soy pulga! No me tengo que llamar la purga. No, porque yo soy una pulga, no soy ese. Purga. Purga. Déjame quitar la falda. ¿Por qué se inunda? ¿Va a venir a comer? Tenemos que revisar la casa. Parece... No, parece creo que no hay nadie en... Me voy por aquí. ¡Uy, sí puede subir! Me hizo la vida imposible. Más fácil. Ya, está. Me camuflo contra los árboles. No. Ya. Soy una pulga. Me está dando un poquito de lag. Busco amigos y gatos. Gato. O sea, Jacobo se llama gato y quiere buscar un amigo. No estoy entendiendo nadita. ¡Ya! ¡Lo metí! No. Espérate, ¿se va a salir? Va a salir. Es nuestra oportunidad. Es nuestra oportunidad. Es nuestra oportunidad de robarle. Me dijo fea chamagoja. Chamagosa. Así me dijo. Uy, tiene caja fuerte. Y se me olvidó comprar. Digo, ¿qué? ¿Pesas? ¿Agregaron pesas? ¿Es en serio? Una Coca-Cola. Creo que es lo único que agregaron. Una pesa. Pesa. Quitaron más armas. Ay, no. Nunca que viene. No, que está dentro. Que está dentro. ¡Ay, Dios, ayuda! ¡Ayuda! Ya, bueno, tenemos que escondernos bien. ¿Qué? Tus pies. Bueno, así sí. Y ahora hay que ponerlo escribir. Ah, no, así no, así. Das. Ay, yo pensé que venía. Ay, yo pensé que venía y no. ¿Qué estará haciendo? Hola, ¿y vale? Dice equipado para la guerra. ¿Qué ya viene? No sé. Vamos a leer el chat. Creo que se fue. No. ¿Me prestas un carro? Ok. A ver, vamos a espantarlo. ¿Qué dijo? Un chido, chicos. A ver. Ay, que no alcanza hasta allá. ¡Ay, Dios! ¿Qué color?
Me voy para acá. Cubro mis rastros. ¿Quién no lo vio? Todo tuyo. Tuyo. Tuyo se escribe con... Ay, Dios. No. Sí, y se marchó. ¡Ay, Dios! ¡Vámonos! ¿Hola? Amor. Loca. No me importa. ¿Qué? No adopto, bro. Alex, con los otros. Soy una bandilla. Yo soy un gato, pero un gato de esos. ¿Qué pasó? ¿Qué pacho? Parece que esta no se enteró. Que yo también soy un gato. El video va a ser cómo ser un gato. Ahí está, ya. Gato. ¡Vamos! Ahora soy un gato. Bueno. Soy de su pandilla, gato. Gato especial de 1000 colas. Soy un gato. Ya pusieron una casa, ¿no? Digo, para robarle la casa. No, aquí. Ahí está ya. ¿Qué pacho? Hay que buguearle el auto. Vente. Ah, bueno. No sé, yo corro más rápido que tú. Gané, segundo lugar. Está abierto. Fácil de invadir su casa. Gato, gatito, reina. Reina gatita. ¿Qué me pasó en mi cara? Gatita, a ver. Gato de 9 colas. Gato de 9 de 9 de 7 de 6. ¿Qué? ¡Me banearon! ¡Me banearon! ¡Me banearon! ¿Qué trae Rocco? Mami, ¿qué trae Rocco? ¿Por qué se está? Hasta así. Ya está. Me tengo que ir. Bye.